Karbi rong asaramai pen 24 plus asong atum pen arni sia parman kacethan cimu mamai kapadupon. Lumbajong Baptist Church Ruptali na singkan Katalon. Upper day grumalong o kaparhi kacipati kapadupon. Kardom pini Karbiang long life Adap Abirta long pen Elisa major bond killing pi non-arjay tha Abirtang pompen. Joysing Doloi Auditorium Hall along Traditional Village Headman Kaching Room pen Traditional Village Development Council pen Customary Law Puta Kachirok Tok Japan Karbi rong asaramai pen 24 plus asongatum arni sia parman kachirok tok mai kapadupon. Karbiang long ke 6 schedule long lapen laso habar mate isia rong long kacharia chakong ke rong asar hendo. Laso thepi and ponsi kidam tang phai kuni ni phai trokarni Karbi rong asaramai pen 24 plus organization atum patirpi ponsi Dibhu Joysing Doloi Auditorium Hall along Traditional Village Headman Kaching Room pen Traditional Village Development Council pen Customary Law Putak arni sia parman cherok to mai padupon. KRAA Amai Phu Dhormo Singh Teron Pen Kachephan Phu Bangso Mailong KFA Mai Phu Avinas Ronghang 24 plus organization convener Litsong Rongphar Shillong KSA Tejpur KSA Shillong Village Chairman Avinash Timung Lapen Bangsuri Siso se Rong Asaratum Chetong Dunsi Bangso Putak Chethan Chemum Paduponlo Laso Hut Shillong Pen Kachetong Dun Shillong Village Amai Phu Avinash Timung Pen Perangke Tumathengno Kaninche Tengke K Sopan Kirai Komche Pansi Indian Constitution along 6 schedule aron Silang Pondo Laso Roma Tengpensi Meghalaya long Inglong Asotum Ansi Rong Asar Chulong Chotlo Lapen Isia Rong Habar along ke Rong Asar Henlo ke Thenai Athe Bisar Kindar Penchenglo Ason Kaching Thura Mudu Anta Rong Asara Tumsi Chepari Deng Ponlo Lapen Inglong Asoka Liatum Longle Namlong Le Pusi Perangke Thengnu Ninchipon Rong Asar lo hedi lapen ningkat sirkep malone rong asar kitlem hapu geneli tumke elected ke de la election so ne ningkat thom je batai ki thom lo ne rong asar ki man de ke non ta ne la chief of village council ke member ke do bom lang non ta la rong retro an lang bom lang he member lang dan la ke plants la tim plants pen la semang dim sita ne tum ta prang pen ta di niltum tingalong so amat la semang tumpen klem rapper lo hentam rapper lo alang litum kilong ason nilitum tala son lo klem bom lo lapen hapu nilitum rong asar pulote hapu gaidom supreme power lo rong kidoan ke development kidoan ta ronga pen central scheme ke rong si rong asar pen si wang nampo village council pen Seta hapu ason klem na ji puke kali hedi la son nangki tum panang ki thanson nili tum hapu ko son ma ki klem ko la anchol lo Halapu KRA Kongchun Bang Ropen Hansi Kaning Chetengke Teram Tangning Kan Surihini Ra Kre Troxi Aning Kan KRA Po Song Mahang Pathek Pondo Sedame Sorkar Tum Ke Berthi Bajok Nili Tumaja Kong Nang Pa Boblu Bonta Nili Tum Che Song Bom Bang Bom Pen Traditional Development Council Pen Traditional Village Code Setame Long Pondo Voi Pit Setame Bang Soputak Non Pu Anta Sorkar Pen Nang Pa Plain Pipelang La Sojok Nili Tum Karbiang Long Kido An Constituency Pen Bang Suri So Se Rong Asara Tum Pen Chingrum Si Pini Kachirok Tok Pen Kido Ke Thak Jia Phansi Bang So Mai Deng Pon Lu Pusi Ninje Pon Jang re ong dong bali dong kasari kasalong ni mali ni du bali boy pisa pe pini anta sarkar hin bali dong antangna asawai ta ave ta pena asawai na pije bang apialam lo pisa tame nile apai apna nile dong phan langret nile dong phan ber thip pasila sobu thang nile dong ningang je pen sila bang so song bang senglo sengdet pen pini pining pen aning kan ko tekam jiolo tekam jiolo pen nile dong son nile dong pong chehalo nile dong penang an traditional village council la pen ke TVC traditional village court lahai sita me long lo sita me non tani nang pajir jelang ini itu an so se karbirong sarame ke pang tang pon puji an so se dili tu labang so karbirong sarame ja kong do an sita me cipalong je pane itu an so se claim ke dam je pan se pini labang sarame ni News report long Sudarinti Karbiang Long Live
Kinamtang phai kuni ni phai trogar ni diphu lamding ka chelenga to wara kum kedo kilometer ner kebalong kedo Lumbajong Baptist Church ningkaning koira phonang choksi ruptalina sengkan talon pon Bangso ruptalina sengkan katalon pon along jaime ka tengpen ada bapora hut pastor Bijoy Timung pen Lumbajong Baptist Church ala main thurponsi Reverend Lawrence Singti pensi Maya Hongjai inpu ponlo Bangso ruptalina sengkan katalon pon along jaime ka tengpen ada bapora hut pastor Bijoy Timung pen Lumbajong Baptist Church ala main thurponsi Reverend Lawrence Singti pensi Maya Hongjai inpu ponlo Bangso hut towar sudingan ta hempusi ephan eraplo isia Samuel angdeng pi trok siang leng so krehinia longpen athepian ponlo Kicheng siaja meg ruptalin katalon along Dikon Barim Babu Tisopen Maichari Ponsi NKBA Executive Secretary Reverend Benting Teron Pen Arnamalam Thanpon Labangso ruptalin katalon along Lumbajong angkang kadto kabe Monduli Chriser Cap Anpha Ponsi Ninia Farman katalon padupon lupusi Monduli Pastor Bijoy Timung Pen Thanpon program si thik pon lo lapen alu hidu nilitum hobha Executive Secretary tum lapen Convention Executive Secretary tum hansi speaker ke phapon lo lapen nilitum difuiria doana munduli ke jatum lapen pastor tum phanta lapen munduli kre sirkep an nilitum ke parjutang do lase lai kado ai phanta nili tum pini lapen pena phan ke phatang do lapen program bangke nilitum ningkan clear phang pen sila so program pathik pon lo anama herjume pen nilitum kari ke manga tengsi Pini ani bang, pini pen penapan bang kini nitum la program ki bi long apot nitum ningarong piglo, churu piglo. Ningarong Abirta, na itum pan kecipiang tek la kel itum Lumbajong Baptist Church dar Lomending Road 8 km derang arong hawarlo. Pinian ningkaning korop ho nitum lokso ruptelen amai itum ini ponlong lo, asi ningarong piglo, asi dak arleng kecetong pinang itum kecopa teng pen bang bomlo. Non mai itum estimating bang paru krip hoan kacetong i panitum chopapon lo lasi itum wang bom lo lasi itum program mang ke non baji ke ban situ cheng bonji pen kachopa lu hi teng pen damalang tum tamya chingrum erlo Kicheng sirni ruptalina sengkan katalon along arna me hirjume penajok nilituma kemang mate kachupa pona tengpen nang kachetong duna jok arna maphan kirupi ponlo lapen bangsu ruptalina sengkan katalon long apot sidame kirupi pon News Report Karbiang Long Live Lakhain ko raphon nilip constituency ke parlo Koilamatia Havar pen kilometer krehini ke hello Village Upliftment Committee atum patir piponsi arni sivera pharman okepar hi kachapatia sai ke dengpon Rong rubarlo raratum okiri pen aning kachaparong la pen aning ke hangatum do Lasikidam tang phaikuni ni phai trogar ni suarlo tum ingkrung pen okitur kachipati paduponlo Bangsolong kecheng sianong e kelong abang philake okethe kelong ke ong naya bang phi Vedon rong pipi pen rina rong pipi tumsi tangkala pen hakhialo certificate chipalong dunlo Adun thwanong e kelong dun lake ka soteron pipen thui at rong pipi tumsi nong e chipalong dunlo Lason si pinso maratum ke cheng simate ke hainong e ke longdun lake ronjon rongphar adun thonong e longsing rongphar pen e brison betum si arhi pen okapar hianong e chipalongdun tilo Koilamatia Havar Village Upliftment Committee maipu nogen be kachari pona mailong Koilamatia Havar Village Upliftment Committee kongchunbang biraning tia hin pensi aluhia tuma phan pachini ponlo Melong rada cyclem bang pu James phang cho chetong donsi melong lam ke jai pona tengke ronga soratum kalitang subita hanse pila pen ajirpi kalitang anisha inti pietum apor pe pen kachaboinang ko puthak ninduklo lasino ne pranke bang jilangar ni pen ke la pusona sairang no kaveder chia phan ani pathedika nong eke pajira mailong ronga sar SDB da kiram rong pharatum pen danglok kadu kave bang pharoi sira trokner cap so sera la tun chetong du Koilamati pen Samson inti Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long arlo Labor Union atum pen kinam tang phai kuni ni phai trokarni langhana long mai paduponsi puthot Labor Union achakong kachepang tang pon thujia phan arpuki mi kache bekpon Sai ka chongdara tumaki sum ke boy kapajok ponchia phan lapen amso se achakong kachepang tang pon thujia phan pura Nijang Karbiang Long Labor Union atum pen patirpi ponsi bangsu kache thanchimu mamai mate arpuki mi kache peka mailong jasimet manaf kramsa phan mepu lapen prek chama tuma phan asona sona pu pek ponsi none prang anso se sai ka chongdara warsai ke messenger phan si chisik chedang ponlo
Nijang Karbianglong Labor Union amai phukimi manaf kram sapen Karbianglong life aphan nang kapachini dunke ili tu methang Karbianglong alwa long sai ka chongda warsai kachipa dupen longri kaprek ka chongda dam jok lojia phansi nilitum kedam tangani penanta sai ding ponlo lasi Labor Union atuma phanse ta me Karbianglong Autonomous Council pen ardina pidun lote me pikchi Athema choklem chodama mo anta ilitum Karbianglong alwamat sai ka chongdat longjia phan ardina pidun lote mesen popusi mai phukram sa sang hopen ninje pon Marok ini yes Karbianglong district apansi ini apula pon proila. Yang de la pinang itu macam orang long pen kematan si mai pupek pon iklo. Mai pu bangke nili mana from sama la. Kongtun bangke. Kongchun bangke alang li longpi. Sondai rongpi. Acha. Nona prangrang ji panang itu kupi apa taksi nak tu macam orang pon iklo. Nili tu non ke bangji prang bangke Karbianglong Labor Union kapang tangponje pansi labangso jisi ponbomlo posi nili tum labangso along tin along setame aro kiseng ponderje pantame nili deng ponbomlo la posi nili tum langso se kan chini je pan lapenge Karbianglong ang kan pi along setame nili tum labangso ateng ben ke deng ponje pan lapen nili tum Labor Union pen itu non tidak tangan sih kami isiar mungkin kau langsung sih telepon lo mau posisi itu langsung sesi Karbianglong 18 Karbianglong sih kami itu cerita bu lalu jadi itu Karbianglong arah atau mana akisung pen kacit tongnang doplik angtan kacang datang Bangalore Kerala Lapuson ang akisung kacit tongnang dokok di laso posisi itu dak methang along yang sih itu cerai kom lo kalau te methang atau si dak pater pibon long po pusin ini itu gue Karbianglong along tapi progres Karbianglong along sitame ni penaan hawar along dam Dongkamukam pen Wiki Bay Karbianglong Live Kevangji Karbianglong Autonomous Council MSC election ahut Congress asong atum crit trok ang hoy kache hai ponjia phan chisik pon lopusi KADCC akongchun bang sonjip terona hinpen mailong ni jepon Kidam tang phai kuni ni phai trokar ni lakha kripli Korkanthi constituency ki parlo nopak gharalong Korkanthi Mondol Congress Committee tumpen patirpi ponsi long thom polling station atumpen klembang amai padupon KMC CMI Phu Komal Singh Nar Kachepan Phu Ponamai Long KADC CMI Phu Minister Barim Khorsing Ingti Aluhi Sarpo Manpen Chitongdu Manpeng Aluhi KADC Sia Kongchunbang Sonjip Teron KAYDC Kongchunbang Harmon Singh Ingti Samilangso Block Congress Amai Phu Podmorong Hang Abarim Karbianglong Autonomous Council Chairman Vidya Singh Tok Biatum Pendanglok Penangan Congress Songja Po Songja Pietumta Chetongdu Rinti Bangso mailong kacetong dun aluhia tumpen lam theke jai pon atengke non kacharipon bom BJP ratcharia songatum kacharipon kichok chepotsi garia jangthu kicho jangthu pendanglok penangan hormu hortar anam suvaret lupusi akoi pipon Kidam tang Congress atum sarkar kacharipon ahutke non kacharipon bom BJP songatum hormu hortar anam ke so pojok kachesong pon hut harsuna lekhi I chainonga gari pen kidam paduponlo Bonta non alang litum BJP kacharia hut lahai hormu hortara nam kapaso puthak pipotsi lamthe sibak anta ningje hai hesi kangsamri loputa mayalong KADC CMI Phu Khorsing Ingtia hinpen BJP aphan karju padupon Non kewangji MSC election hut ke BJP aphan paremsi puthot Congress aphan pahai thunang po ansi longri hawar hapat kachingthur hekpon thulong popusi mayalong KADC sia kongchunbang sonjip terona hinpen thanpon Anparta nangkele GMSC election hut ke Crit Rock ang hoy ke Congress atumsi kachepa hai ponjia phan chisik pon luputa radatum phan aning bathepon e Congress tong chupa gun po puselang itum ko gun lo apenalang itum ta along ninga dulang sudah cethan lo sipini Karbianglong kang PC penangan Karbiang rat lapian Karbiang la BJP party long kembang tulang ketum chupa ningi choy kipi katunda penangan ini tulong juga jugdo Kebang Jiarni setelah itu kita longgi, dia penangam BJP, beneficiary, kunci Kongres nang sepau dengan kita longgi. Sepini ni tentara suamai long, lalu jadi itu Kebang Jiarni, koson si, homosti wise pa polling station wise itu awareness program di ponji ma koson si, itu party workers itu
je rong lom rat man ko son si tuhan ke pare ponji ma jela sosol kara puthak je benala sosol kali tuhan kichu bai na kechong thu ni tum thai damlong lo kasi la high awareness program sira rat han ST sira program positif ni so ma ni Dong mukak pen semsing inti Karbiang Long Life. Kiram tang pretik lo ni phai thom kebani Duarbaguri constituency lo dei thora long kapadopon monsam la pen kaching thura mai long kapaklang pon bangso puthak troxy capso se APHL siaratum BJP Ratcharia song long kaching bedun puke ahokali pusi Duarbaguri APHL siatum pherangkia mai long pangdak pon bangso monsam la pen kaching thura mai dei thora long kapadopon ahut APHL Ratcharia song atum bang troxy capso se la pen kadukave bang pharoi sira troxy kebatum BJP song long nang kachepa okdun pu mai long kapangdak pon bangki ahogalam kali pusi APHL Duarbaguri mai pu modor sing inti pen pherangkia mai long ni jepon nilitum dak press meet kipadunang kok make lage nilitum kidam tang MECY Peace and Development pula sori ligi padohut nilitum APHC asong pen nilitum ningkang samse thedung khangya nasi isi alam ben nilitum nasolam bang ajudak lo nasi non pini nasolam bang ke nilitum MP ke hai pan alam boy ignang kokpo nasi alam bang ke lapuin lo aleng li Karbiang long atok ano meeting long setame jai kathar phan tung nang ji jai kathar si biti lang no non we kimi aptum phan kaping khat pen jai kathar chok je na so lama bang penalang phan Karbiang long pen plung nang ji jati si chen de pula hai alam bang aleng li along tin meeting long taning je la sila so lama bang ke kedam tang MLA election aprang si rup sing teron pen halaso alam ke chipo si rong hang rong bong along ha rong khang Karbiri cholong sing sai alo halapu MP Horan Singh Beradamai pialong jai ka tharaphan kasor sarpon vera bangke chokche lapen BJP nangchari depena pia bangke Duarbaguri hawara longta chingthur piklo pu kaning chedamke ko ansi ka chingthur domake Duarbaguri ra tumsi chinilo tani tum alang tum la peace pule poi peace tum peace ave la peralang tum development pule poi peace ame development nil tum thangna thailong le la so posi la so party along nil tum ningkang samave la penil tum chedon thekte la hello alang le tum pulo je development ni pilo song chok tum same development alam thei pulo je ni tum development wan lo ke ni tum railway wan lo airport wan lo la pe sugar mill wan lo jo la son kapek alang tum development alam ke paklang do la development alang tum theklong alam il tum chini hal so development long sidame sakuri kon lo je airport long sakuri do an sidame je inglong so phan ria ve son sit pu il tum phan than the lasinili tum Duarbaguri APHL sia tum pen ke lahai rara tuma phan ke than thap kapachu bai thabalam kaning je vera bangke chok che pusi Rubin rong pila pen Bristom terang tum phirang ke mai long ni je ponthu pen alam thi pachini lo asinili tum ke nengji nang ko kalam bangke Horan Singh be ake hai mate li tum MP sarlo alang li je ka thara phan Karbi kali labang so alam ke Jotson be Holiram kerang lapen ke lasso video footage mate lasso alam theke long dak je phan ke aki hai premson be kar ko asol long ta lasso a video do pusi ba lasso a documents nai pudi do ko ka thek pusi pu to tangte Huliram terang aki hai mate ilitum ex a minister lo ba MLA lo lapen ke Johnson be ex CM lo alang litum jong ji kaning je lama hok pute ilitum aman ke do IMP sar Horan Singh be ganing kita ahok posipu kroina kokpo jong se alang le tum jong se me thang proper documents a wepen si Johnson be ex CM lapen ke Holiram terang ex minister lo ex MLA lo alang li ganing je alang lagi proper documents a wepen se alang dum ganing je puluti laki MP sar da adi thidun hekto News report Karbiang Long Live Kasa pathua klamalong ke padopon bom tribute cup angdung giti ke pathua hut Karbiang Long Morning Star FC atum ke hainong e ke ponlong
Greater Dipu Sports Association atum patur piponsi kidam tang preni phai kebarni pen Dipu kasa patu aklamalong kapadupon bom ingdeng hini tribute cup football kapatu kidam tang phai kuni ni phai trokarni angdung kiti patu pon tanglo pangrum pet terang in koi kache patti donang pong pen angdung kiti kache pholake Karbianglong Morning Star Football Club pen cleared up football club ang bongsi che phoponlo Arni kang sampor phai hini ra chitim pen kapatu bang cheng ponsi pupu terang atum ta kapatu pen nang an chiting pondo Bonta Morning Star atum goal plea clear daba pan piderlo. Lapen clear daba tum goal hinian si chitu dunun chotlo. Halapu nong e kapajira maya hut ke ha nong e sika suri thom kebra hini lapen abang so nong e kasa kongchun bang pangkaj teronari deng pensi pajir ponlo. Lapen kirema nong e tangka sika suri crepe ho lapen nong e bamboo diu alang ahempu waisong terang ari deng pensi pajir ponlo. Lasona taxi kapathu sek a oradur ke minaya teranganong e jirpo chingri FC atumapan Karbianglong District Press Club amaipu diganto teron pen kongtun bang Danielson biatum arideng pensi pajir ponlo halapu kapathu ke menai long e kilong dun lake Robinson lapen ball ke nep ke thek nai long e kilong dun lake Rohit ranghang lapen goal ki pi ke ong nai long e Sonet longkumar atumsi chepalong dun lo News report long sudaring ti Karbianglong live Tangte pinya daba Abirta ke leponsi kang tonik lo dumi thak me kardon